Revelashon 11, E dos testigunan. I un bara di midi, manera un garote a wòrdu duná na mi. I a wòrdu bisá na mi, Lanta i midi tèmpel di Dios i e altar i esnan ku ta adorá den dje. I laga e plenchi ku ta pafó di e tèmpel keda afó, i no midié, pasobra el a wòrdu duná na e nashonnan. I nan lo trapa e stat santu bou di nan pia 42 luna. I lo mi duna outoridat na mi dos testigunan, i nan lo profetisá pa 1260 dia, bistí na paña di saku. Esakinan ta e dos palunan di oleifi i e dos kandelanan ku ta pará dilanti di e Señor di tera. I si kualkier hende kier hasi nan daño, kandela ta sali for di nan boka i ta devorá nan enemigunan. I si kualkier hende lo kier hasi nan daño na e manera aki e mester wòrdu matá. Esakinan tin e poder pa sera shelu asina ku awa lo no yobe durante di e dianan ku nan ta profetisá. I nan tin poder riba e awanan pa hasi nan bira sanger, i pa suta tera ku tur sorto di plaga, ki ora ku nan ta deseá. I ora nan kaba di duna nan testimonio, e bestia ku ta sali for di abismo lo hasi guera kontra nan, i lo vense nan i mata nan, i nan kurpanan morto lo keda tirá riba e kaya di e gran stat ku spiritualmente yama Sodoma i Egipto, kaminda tambe nan Señor a wòrdu krusifiká. I pa tres dia i mei esnan di e pueblonan i tribunan i lenganan i nashonnan lo mira nan kurpanan morto i lo no pèrmití pa nan kurpanan morto wòrdu derá. I esnan ku ta biba riba tera lo regosihá pa nan motibu i hasi fiesta, i nan lo manda regalo pa otro, pasobra e dos profetanan aki a tormentá esnan ku ta biba riba tera. I despues di e tres dianan i mei, e rosea di bida for di Dios a drenta den nan, i nan a lanta para riba nan pia, i gran temor a kai riba esnan ku tabata mira nan. I nan a tende un bos duru for di shelu ta bisa nan, Subi bin aki riba! I nan a subi bai shelu den nubia, i nan enemigunan a mira nan. I na e mesun ora ei tabatin un temblor grandi, i un désimo parti di e stat a kai, i 7000 hende a wòrdu matá den e temblor, i restu a spanta mashá i a duna gloria na e Dios di shelu. E di dos ai a pasa, ata e di tres ai ta serka di bin. E di shete tròmpèt. I e di shete angel a toka, i a zona bosnan duru den shelu, bisando, E reino di mundu a bira e reino di nos Señor i di su Cristo, i e lo reina pa semper i semper. I e 24 ansianonan kende tabata sintá dilanti di Dios riba nan trono a tira nan kurpa abou ku nan kara te na suela i a adorá Dios, bisando, Nos ta gradisí bo, o Señor Dios, e Todopoderoso, kende ta i kende tabata ta, pasobra bo a tuma bo gran poder i a kuminsá reina. I e nashonnan a bira furioso, i bo furia a bin, i a yega e tempu pa e mortonan wòrdu husgá, i e tempu pa duna na bo sirbidónan i profetanan nan rekompensa, i na e santunan, na esnan ku ta teme bo nòmber, tantu chikitunan komo e grandinan, i pa destruí esnan ku ta destruí e tera. I e tèmpel di Dios ku ta den shelu a wòrdu habrí, i e arka di su aliansa a paresé den su tèmpel, i tabatin rayonan di lamper i zonidonan i tirunan duru di strena i un temblor i un gran tempestat di hagel.